Temda ho numnadamaing bleras persunas pers ina massa daners. Be da quels scu chi no's vain bursa, ma bain raps digitals, ils schinumnos bitcoins. Sch'ins va ussa sin la pli gronda pagina d'internet, nua ch'ins sa cumprar e vender daners digitals bitcoins, schi va ussa navot pli. Ella fa betg mucs. La pagina è neida serrada ed il mender è ch'ins sa betg reclamar ni far schigliò insatgi encunter quei, perche ch'ins sa betg tgi chi stat insomma davos quella plattafurma da marchandar cun bitcoins. Quei vul dir che quels chi han bitcoins in quella plattafurma vegnan be pli ter sis raps. Ma che èn bitcoins insomma? Bitcoin è ina muneida ch'exista mo al computer, ina muneida ch'ins sa buc prender enta maun, pia ina muneida digitala. Mo co vegn ins tier bitcoins? Ina pusseivladad ei ch'ins sa cumprar quels egl internet. Per in bitcoin pagan oz ver 500 francs. Quels bitcoins vegnan en ina buorsa digitala. Ins sa mo dar o quels bitcoins ch'ins posseda en quella buorsa. Culs bitcoins san ins cumprar differenta rauba e quei cunzun egl internet, per exempel quei t-shirt. Enstagl da pagar culla carta da credit san ins pagar culs bitcoins. Quei ha in avantatg. Sch'ins paga culla carta da credit, lu pagans cumissiuns. Quei vul dir che la fatschenta dalla carta da credit survegn è daners. Sch'ins paga cun bitcoins ei quei buc il cass. Lu van els raps directamein da quel che cumpra quei t-shirt tier quel che venda el. I dat pia negins cuosts supplementars. La gronda differenza dals francs e bitcoin ei ch'i ha davostier negina banca ed è buc el stadi. Tier nos daners mira la Banca naziunala ch'el franc stat stabils. Davos il bitcoin ha negina banca che fa quei. Ed aschia eisi schabegiau che las persunas che posseden bitcoins tier quella pagina d'internet che è vegnida serrada vegnan buc pli tier quels bitcoins ed aschia è buc pli tier quels daners. Quei ei sco sche la banca serrass e negin vegness pli tiels daners. Quei declara era co ch'el prezi d'in bitcoin sa midar fetg spert. Oz valen bitcoin 500 francs. Sche biars volan bitcoins, lu valen ei dapli, e sche mo paucs volan, lu valen ei pli pauc. Quei vul dir che bitcoin ei buc ina muneida segira, aschia che quels che han investau sin quella pagina d'internet en bitcoins e volan ussa ir per quels, han ualti segir piars els ed aschia è piars daners.